E mo bizin dir, bann zournalis internasional, mem lor televizion, pe fer bann konparezon, ki manier sitiasion finn zere a Moris, mal zere a Moris, e ki manier bien zere a La Réunion. Prefe de La Réunion, mo pa konn li mwa, hein, me li'nn swiv levolision Belal de pre, li pa finn deleg so pouvwar a personn, limem inn ansarz tou, li'nn gard so sanfrwa, li'nn fer enn apros metodik, bien prepare, donn SMS, ou kone tou Reunionnais gagn SMS, ki pozision siklonn, pran tel mezir, pran tel mezir de prekosion. Alor ki isi, enn sitiasion kaotik net. Pa kone mem kisannla ansarz. Savedir pena kapitenn abor, enn avion pe roule san kapitenn. E zot panike, zot pran mezir lor mezir dan panik, e pran tou bann move desizion ki ti kapav pran. Ou pa le krwar parfwa. Mo deza dir, sa mo apel Murphy's Law sa. What won't happen, will happen. Seki ou krwar inposib arive la, samem inn arive dan Moris. Sa kout parey. Le kontras ant Moris ek La Réunion ki manier zer lakriz, me mo sagrin pou dir li, lesiel ek later. E lor la, pa bliye, siklonn la pa'nn vinn lor Moris li. Pourtan nou de il ser, hein, nou pa lwin. 226 kilomet separ nou. Pa de kontinan. E siklonn la pas lor La Réunion, pa lor nou. Imazinn enn kou mem la, si sa siklonn la ti vinn lor Moris la. Be ki ti pou arive lerla? Ki kantite delo ti pou ena? E mo bizin dir osi enn zafer, li pa enn siklonn for sa Belal la. Seki mo'nn aprann, so pik ti 122 kilomet a ler. Imazine si enn siklonn kouma Carol, sipa Gervaise. Kone Carol ti 160 000 a ler? Mo ti la, mo rapel, mo ti ankor dan kolez. Gervaise, 286 kilomet a ler. Enn lot siklonn, mo krwar Hollande, sipa kouma sa apele, parey. Gro, gro siklonn sa, me ki ti pou arive la, papa, si ti enn siklonn koumsa? Nou ti pou plat net. Bondie kone, ek tou flooding, tou zafer ladan la. Li'nn demontre ki kalite bann inkapab pa pe konn zer sitiasion dan Moris. Li'nn kouver nou pei ek laont, mo sagrin pou dir sa. E pa premie fwa ki pe ariv sa. Plizier zafer pe arive. Ou rapel Wakashio? Wakashio, se enn dezas ekolozik ki pa ti bizin arive. Si zot ti konn zer sa, pa ti pou arive sa. Me dan zot inkonpetans, ena dimoun dir ti ena ladrog lor la. Zot radar pa ti pe travay. Bato la de lwin pe trouve pe pwint lor Moris, zot pa konn nanye. E zot les li vinn eswe lor lakot san lev enn ti ledwa. Okontrer, zot pe donn garanti safe. La, depi zedi, mo fer ou kone, depi zedi, ver 11 er, me nou kone ki enn siklonn pe forme dan nordwes de nou rezion. Vandredi, Belal inn koumans intansifie e pe vinn enn menas pou larezion. Ou ti kapav, mwa, mo ti pe swiv li lor, ou kapav swiv li lor bann sit internet. Ena Windy, ena Zoom Earth, ena plizier ankor. Ninport ki zanfan kapav get sa zordi lor internet. Samem ki to gagn sitwayin morisien, san gran lekipman, Afzal Goudard, li fini dir li ki pou arive. E li pe dir ki pou enn danze pou Moris. E li dir, lindi la, li dir ki pou ena gro lapli dan Port Louis, hein. A La Réunion osi, meteo pe montre. Ou kapav explik mwa kouma dan Moris, parski personn pa trouv sa. Bann lotorite pa konn nanye, pa pran sa oserye. Mwa, mo dir, mo rapel, kan mo pe swiv sa lor Windy avek soz, Zoom Earth, mo'nn telefonn kamarad Paul, nou'nn diskite. Nou pe panse swa li pou vini lor Moris, pa pou vini lor Moris. Mo'nn koz ek kamarad Xavier. Lerla nou ti pran desizion ki plito nou pran prekosion, nou pa fer nou konferans de pres samdi, parski ena sa danze la, nou pe trouv sa. Ena sa danze la. E, me zot non, nou al konferans de pres, zot non, pena danze pou zot. Zot pa trouv nanye ki ena enn danze potansiel, zot expoz bann Morisien. Dimans le 14, alor ki bann limaz, mo'nn reget bann limaz satelit la, li kler, kapav siklonn la pa pe vinn direk lor nou, me so bann niazez, li kler, li pou vinn lor, li pe pas lor Moris. E ki letan pou deteryore, e ki lapli, boukou lapli pou tonbe. Me sa zour la, Anwar Husnoo, li sibstitie li pou direkter meteo, akote li ena direkter la ki pa gagn drwa koze, akote li ena enn reprezantan SMF ki pa gagn drwa koze aparaman, selman Husnoo ki pou koze, e li indwir lapopilasion an erer. Li vinn dir ki li posib pou anlev klas 1 ziska pli tar. Pi lerla, tou Morisien, inkli mwa, tou Morisien panse, be, siklonn la pa pou tous nou ditou, pou gagn, tou pou korek. Tou Morisien krwar sa. Lakoz samem ou tou sa bann dimoun la, e granmersi inn cancel lekol, hein, sinon masak. Me lakoz sa, tou Morisien bizin travay. Mwa, mo kone dimoun, dan bann avoka, par exanp, zot bizin ale parski ena kes lakour, pa kapav prezan pou defann zot klian. Dimoun inn al travay krwayan ki pa pou ena nanye. Se enn neglizans kriminel ki zot inn fer. E mo bizin dir ou, hein, Pravind Jugnauth pe rod tir so kane danze. Okenn dimoun pa kapav deside pou tir tou avertisman, dir dimoun vinn travay san ki Premie Minis kone. Li inposib sa, pa vinn dir Morisien bann foste. E, me remark bien, letan Husnoo dir sa, ankor apepre 2 zer, 1 er edmi apre, le direkter meteo, Misie Ram Doormiah, vinn kontredir le minis. Li dir non, pa kestion tir klas 1, okontrer, li pou met klas 2. Be la mo trouve ki kontradiksion ena ant zot. La mo trouve ki pe arive la. Aster, li bon, mo fer rapel bann Morisien, fer zot rapel ki se Pravind Jugnauth, li fer sanz lalwa, amand lalwa an 2019. Zame pa ti koumsa lalwa. Li amand lalwa, kot li retir lindepandans direkter meteo. Aster enn minis kapav donn li instriksion ki pou dir, ki pa pou dir, pou pran desizion. Se minis la ki pran desizion, sa kou la. Dan lalwa, li dir, "The minister may give directions, direction of general policy to the director of the meteo in the public interest." E li dir, "The latter shall comply." Servi lemo shall. Ou kapav pa gagn drwa dir nanye la. E nou kone ki mem bann djanga to per. Tou dimoun per. Seki mo'nn aprann, personn pa fouti koze. Mem dan sa NEOC la, dimoun per pou koze, parski la minis la bizin fer sa, bizin fer sa. Ou pa kontredir li ou. Ek zot manier, zot pous vanzans ek dimoun, ou trouv zanfan perdi travay, ou trouv lapolis desann kot ou, ou trouv met plant ladrog kot ou, ou koze. Zame ki apel zame, personn pa kapav deside. Me to kone lontan, direkter meteo, mo pa dir li ki bizin dir mwa. Ni kamarad Paul Bérenger inn dir, ni kamarad Xavier kan ti acting. Li deside, li enn profesionel. Selman, li fer nou kone, e nou deside la ki prekosion bizin pran, se koumsa ki ti pe travay. Li ti ena so lindepandans, li ti pe mem koz direkteman ek bann zournal, pa anpes li. Li donn linformasion lor siklonn, nou pa anpes li. Me politisien so travay, se pran bann mezir de prekosion ki bizin pran. Me MSM so kiltir se lot, li pou interfere, li bizin kontrol tou institision. Ala la, pa pe kontrol DPP, ala inn kontrol direkter meteo. Avan sa, meteo ti sou Prime Minister's Office, zot ki sanz sa, donn sa enn minis enn kou la. Enn erer extraordiner. Li tre grav parski ou pe koz sekirite enn pei la. Pa kapav donn enn minis al kontrol sa. E sa Disaster Management Unit la, touzour sa osi, mwa mo ti pe prezid tou kriz ki ti ena. Mo pa donn sa enn minis pou prezide mwa. Ni enn fonksioner. Biltin meteo, kouma mo dir ou, direkter la donn nou, fer nou kone. Li pe kalkil pou met klas 1, lerla nou fer enn reynion, nou gete ki bizin fer, ki prekosion bizin pran. Isi, Husnoo pran plas direkter meteo, li ni enn papie, e li vinn dir ki pou tir klas 1. Me le pli gran koupab ladan, la pe rod bouk emiser la, me le pli gran koupab, se Pravind Jugnauth. Se li ki'nn sanz lalwa 2019, Ki la, enn etranze sa li kone la, se pa mwa sa, li sa. Aster, zot pa trouv bann foto, bliye meteo, me to pa trouve twa. Nou, nou ti pe trouve, nou, nou pa direkter meteo, nou. Mo anvi poz li sink kestion. Eski twa, Pravind Jugnauth, eski to okouran ki to responsabilite li pou sekirite sak sitwayin de Repiblik de Moris? Twa ki responsab alatet, eski li okouran? Eski twa, Pravind Jugnauth, ki responsab sekirite sak sitwayin morisien, to ti okouran ki enn siklonn inn intansifie le vandredi, le 12 zanvie, dan nou paraz? Wi ou non? Li bizin reponn sa bann kestion la. Eski twa, Pravind Jugnauth, ki responsab sekirite nou pei, to ti okouran ki ena plizier sit ofisiel lor internet kot to kapav get sa mars, sa trazektwar siklonn Belal la? Eski ti okouran? Parski nek pe blame misie, to pa gete twa? To pa sipoze Premie Minis twa? Eski twa, Pravind Jugnauth, twa personelman, to'nn fer enn zefor pou to al get sa bann sit la, pou sey gete ki kapav arive? Eski li, Pravind Jugnauth, bizin dir nou si wi ou non, sa zour la, li ti ena enn diskour ki li ti pou al fer pou Sankranti, ki ti fini organize, ti pou ena bel rali, apepre 200 loto. Eski li dir nou si pa wi ou non, li ti pou fer enn diskour sa zour la, ki MBC ti pou kouver kouma touzour? Lerla bizin kone si pa li, Pravind Jugnauth, inn donn instriksion lakoz so diskour ki li pou fer, ki dapre zot, li pa pou vinn lor Moris, tir bann avertisman. Li bizin fer so tam-tam, li. E enn dernie kestion, eski li finn dir direkter zeneral, get Sandbase pe leve, zwe leze, demisione, apre nou pou okip twa, zis pou sov so latet, ek so minis so latet, ek so gouvernman, hein, parski dapre nou, ena bann papie, ena bann papie ki sirkile dan kabinet, ki pe dir, meteo inn avoy sa, le permanent secretary de so minister, me ena sa bann zafer la, la, inn paret lor Radio Plus lot zour la. E Pravind Jugnauth, so premie deklarasion, kot li vinn dir li sagrin. E li dir apre li bien, bien ankoler. Li ankoler kisannla? Li ti bizin ankoler limem. E so deklarasion, se enn tay de, enn admision ki li koupab. So deklarasion la mem enn admision. Eski li fer so mea culpa? Li non, hein? Li se direkter meteo tousel ki koupab la. E li vinn dir, mo gagn riye, sak fwa li dir sa, li. Hein, NEOC ti pe travay 24 lor 24. E mwa, mo ti an konstan kontak ar zot. Toultan, kouma touzour. Be, ki serti? Samem ki apel kontak regilie, ha? Mwa, to ti pe dormi dan to lakaz. Dayer, zour siklonn, li pran so moto, li sorti, bon, pou li boner li, hein? Kan li trouv beze pe leve. Dimoun inn trouve sa, inn filme sa. E la, mo pe dir zot, la, li pe galoupe, li pe fer FSC, li kone ki problem ena la. Parski so deklarasion, legalman, li finn tase li. Li finn admet ki li'nn fote. Me pa zis konpansasion loto ki bizin la. Me sa bann dimoun, zot lakaz ki tou finn balie dan, zot finn detrir la, pa pou konpanse sa. Mo espere bann Morisien realize osi sa FSC seki li pe fer la. Sa zot kone, nou pe fer konferans de pres zordi la, lakoz enn galoupe inn fer sa osi, mo kone. Me mo espere bann Morisien realize, se nou larzan sa, hein? Se nou larzan ki li pou donn nou la. E mwa, mo fer enn lapel, li pou done. Li bizin pa refer zot pey deklarasion. Bizin sey fer le maximum ki kapav. E kouma dir, mo termine lor la, parski vinn tro long, ti ena pou koze mem. Me kan nou ti pe dir, nanye pa pe marse. Non, non, nou ena enn lot zafer ki arive zis avan. Se seki arive Patel Engineering. Bizin, ankor enn fwa la, Morisien ki pou peye la, 1.9 miliar la. E enn zafer ki dimoun pa realize, pli zot pou, e zot pou tarde la, hein, zot pou fer lapel, zot pou fer sesi, pli zot pou tarde, zot pou perdi, hein. Garanti, arbitrasion la pa badine sa. E enn fwa arbitrasion fer, mo deza dir sa kan ti ariv Betamax. Lakoz sa fer arbitrasion. Sinon, al lakour, fer arbitrasion pou gagn enn repons pli vit. E nou toulede parti dakor sa, seki arbitrasion pou dir sa mem. Dayer, Privy Council dir sa lor Betamax, kan ti al lakour osi. Al get Privy Council ki'nn dir, pa ti bizin vinn dan lakour sa. E pli zot tarde, pli pou bizin pey lintere la, hein? Eski ou kone Betamax? Kikfwa dimoun pa realize, kone konbien ti bizin peye? 4.8 miliar, pa 6 miliar. Me zot inn tarde, e lintere la mark sak zour sa, hein? Toulezour li konte. Inn bizin pey avoka, kan al Privy Council, et cetera. E dan dernie, li sort 4.8 miliar, li vinn, ofet, li vinn lao 6 miliar, e pa ankor fini, mo fer ou kone, mo ti krwar inn fini, mwa. Aparaman, ena enn case MPA, parski inn kas so lease. Sa osi pou ena miliar pou peye la. E partou kote gete, parey zordi, nou gete dan L'Express. Se pa zis L'Express, lor bann rezo sosio pe trouve. Seki pe arive laeropor, Air Mauritius inn anba lao. Zot vann avion ki nou ti fer enn bon deal, pran avion ki pa bon, apre zot trouve avion nef, me ki pa pe servi the purpose, li pa ti pe kapav fer bann vol direk lor Lerop. Vann sa bann avion la, lerla al lease avion, Bondie kone ki zot pe fer. Tou dimoun, nou limaz inn fini, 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 fini. La nou trouv sa bann foto, tou dimoun pe zour nou lor internasional, hein. Sanse ti enn pei touristik, me dimoun pou vinn Moris la, manier pe ale la. Lepor trouve mem zafer. Get lor zafer tramway. Samem ti bat lestoma, ti dir pa pou fer tramway, ti ekri, ti Metro sa lepok la. Ti ekri enn mo lit ek so move angle. Apre sa, so papa pa ti dir, out. Apre sa, zot mem fer. Ki fer? Apre, ou rapel, zot ti pe akize, dir finalman dan komision. Mo ti pran bann Singapourien pou travay, mwa. Al gete pa Singapour kapav pran komision. Personn pa'nn pran. Me, pa ti ena kestion mem. Me zot, ki fer zot refer, zot fer Metro? Sa, mwa, zot apel li Metro, me ou fer enn tramway. E mo bizin dir ou, zordi nou pe pey konsekans la. Nou pou met li lor bann piloti nou. Bann Singapourien ti dir nou, pa zis Singapourien ti ena, ti ena enn Amerikin osi parmi. Ti dir nou, si nou met sa anba, normal, li pou kout mwins. Ou pou blok tou trafik. Li pou kre plis problem. E dezieman, ena enn danze, li pou blok bann trin e pou gagn flooding. Ti dir sa dan rapor la. Mo krwar Xavier kapav rapel. Me zot, zot tap lestoma, sa ti pou kout tan, nou pou bes pri. Ala rezilta. Bon marse kout ser, sa mo apel. Sa ki'nn arive. Me la, zot inn rod enn bouk emiser. Ram Nurian, bouk emiser li zordi, seki mo pe konpran. Ena bann plizier dokiman ki mo pe trouve ki se li ki zot pe fer li port le sapo. Mwa, mo dir, pa zis nou ki bizin demisione la. Premie minis bizin demisione. Li reponn sa bann kestion la, parski se li le gran koupab ki ena seki arive zordi. Taler, si ena kestion, mo reponn, mo pas laparol a kamarad Xavier. Mersi. Pli boukou mikro, misie. Wi. Wi, pli boukou mikro. Sa vinn mikro rouz la osi. Non, non. E pou nou premie konferans de pres de lane, les mo swet le bienveni a tout lapres e mo dir bonzour a tou bann Morisien, Morisienn ki pe ekout nou. Sirkonstans extreman tris ki nou pe zwenn. Mo ti a kontan prezant mo kondoleans a tou bann fami andeye, tou bann viktim, mo ena enn panse spesial pou tou bann viktim, bann viktim ki tromatize dan zot loto, bann viktim ki tromatize dan zot lakaz, bann viktim osi ki sibir bann dega inportan, ke se swa o nivo veikil, me osi o nivo de bann mezon ki finn andomaze. Nou finn, o debi de lane, lanatir finn rapel nou ki le sanzman klimatik, li enn realite azordi. E pou deal avek sanzman klimatik, mo rezwenn seki Navin Ramgoolam pe dir, bizin boukou de konpetans, de serye, defor e daplikasion. E nou trouv exakteman lekontrer. E enn kote, lepizod de lindi montre nou linkonpetans di gouvernman o nivo zestion de kriz, me ankor enn fwa, mo rezwenn seki mo bann koleg pe dir latab azordi, se enn inkonpetans zeneralize. Air Mauritius, inkonpetans. Lepor, inkonpetans. Laeropor, inkonpetans. Degringolad State Bank akoz linkonpetans. tou bann zwayo de nou pei pe detrir, e biensir, ena lalit kont fleo ladrog ki nou finn perdi depi lontan. Donk, sanzman klimatik inn frape, inn frap dirman Lindi, e seki nou kapav sir, se ki sanzman klimatik pou frap ankor. Li pou frape souvan. E se sa le defi ki gouvernman bizin mintnan releve. Dan limedia, ena enn defi a releve. Ki arive si gagn mem zafer Port Louis, Quatre Bornes, ayer, lasemenn prosenn? Ki arive, donk, dan limedia, ki pou fer, e dan le long term, ki pou arive? Ena de, donk, defi a releve. E mwa, mo trouve ki depi 2021, 22, minis Padayachy ti anons 11.7 miliar de roupi pou met dan dren. Dayer, nou ti apel so bidze, bidze drenaz, mo rapel tre bien. 11.7 miliar de roupi. Tou sa kas la finn depanse, e kan ou depans kas koumsa, me ou ena bann amater, ou bann apepre, ou bann inkonpetan, souvan mo trouve dan boukou bann kartie, olie ou amelior lasitiasion, lasitiasion deteryore. Parski dilo, enn dren ki li fer, li pran dilo enn plas, li anvoy li enn lot plas. Me si ou pa kone kot ou pe anvoy sa dilo la enn lot plas, parey kouma pe arive La Louise kot nou, be ou soulaz isi, me ou double problem la lot kote. E se sa ki pe arive. Akoz linkonpetans bannla, bann dren finn konekte ar bann lezot dren, e dan boukou landrwa kot pa ti ena linondasion avan, azordi, dimoun risk lanwayad. Donk, non selman larzan finn gaspiye, me sitiasion azordi, mo trouve, finn anpire dan boukou rezion kan ena lapli, akoz osi, biensir, sanzman klimatik, me akoz osi linkonpetans dan seki finn fer o nivo bann dren. Nou pran toutaler, nou pran Port Louis e pran Quatre Bornes an plis de detay. Donk, nou ena enn problem de sanzman klimatik ki pou frape e ki pou frap souvan. Port Louis, mo extrememan inkie pou Port Louis. Parski Port Louis, se enn kivet, se enn lantonwar, antoure Montagn Pous, antoure Montagn des Signaux. E mo ena enn video, taler mo poste li. Ena enn larivier pe deverse depi Montagn des Signaux dan lari Labourdonnais pe desann. Enn larivier sorti depi Montagn des Signaux. Donk, problem la, ou bizin tret li depi Montagn des Signaux. Mo pa tro kone pou Montagn des Pouces, me nou ena enn problem grav dan Port Louis. Port Louis, se nou kapital. Eski demin, kan ena enn tigit lapli, nou pou gagn kouraz pou vinn dan Port Louis? Parski pa premie fwa la, hein? Omwin trwaziem fwa. Biensir, 2013, nou ti sirpri, me apre sa, nou gagn lezot fenomenn dinondasion a Port Louis. Donk, ena enn problem grav dan lakapital mem de Lil Moris. E pou bizin bann miliar de roupi pou sort out sa problem la. E li pou pran letan. Donk, dan limedia, ki pou fer? Ki pou fer dan limedia? E se sa ki enn zafer ki nou bizin dir, se ki finn gagn sipozeman fermtir bann biro gouvernman midi edmi, finn fermtir bann biro bann sekter prive enn er tan avan, san enn plan devakiasion. San, avek Safe City, tousala, pena enn plan devakiasion. Ah, mwa, mo ti dan mo biro, mo ti sipoze pe zwenn IMF sa ler la. Gro lapli. Nou pa kone ki lari pou pran, ki lari pa pou pran, ki plan devakiasion gouvernman ena pou Port Louis. Ti bizin dir nou res dan nou biro olie sorti. Ki plan devakiasion ena pou tou bann dimoun ki vinn par metro? Metro inn arete. Ki arive lerla? Se linkonpetans, non selman, kouma Navin finn dir, o nivo previzion, me o nivo zestion lakriz. Ti bizin donn nou ki larout kapav servi, ki arive bann metro, ki arive bis, ki arive si ti ena zanfan lekol, erezman pa ti ena zanfan lekol, me mwa, mo panse, par lagras de Die, nou finn evit lepir, finn gagn plizier mortalite. Ti kapav 10 fwa plis. Ti kapav 10 fwa plis. Bondie lor la, inn protez nou enn tigit, mo bizin dir, ti kapav 10 fwa plis. E donk, nou bizin toutswit la, parski kapav arive lasemenn prosenn ankor, nou bizin enn plan pou Port Louis an ka de gros pli. Ki arive, trafik devie lor Verdun, ki arive bann dimoun pe al lesid, ki arive bann dimoun pe al lenor, enn plan devakiasion pou Port Louis, li irzan. Konpansasion, Navin finn koz li. Konpansasion vwatir, bien bon. Me lakaz ki arive? Mwa, mo kone dan mo sirkonskripsion e ayer, delo inn ariv ziske la. E delo simetier inn rantre. Tou meb inn gate. Tou frizider inn gate. Lezo inn antre, tom pe flote dan lakour dimoun. Mwa, mo'nn trouv enn krann dan lakour enn dimoun. Se enn sitiasion extreman grav ki finn arive, kot dimoun, zot lakaz finn souye. Tou finn perdi. E se pa bann dimoun ris sa, ki abit dan lari Broad, ki abit dan lari Colville d'Evrel, ki abit dan lari de la Faye. Ki ariv zot, be ki, pa pou donn okenn konpansasion, zis pou donn konpansasion loto ki pe flote. Tre bien, loto ki pe flote. Kouma Lamine dir, nou mem pou pey sa. Me ena osi bann gro pert, mo pran Quatre Bornes, parski mo konn sa plis, biensir. Port-Louis, dan lezot rezion, li inperatif, li inakseptab, alor ki gouvernman finn aksepte responsabilite, parski li'nn dir li pou pey pou loto, ki li'nn aksepte responsabilite, e ki li bien promne avek bann dimoun, e pa premie fwa, plizier fwa. E nou kone, donk, nou pran Quatre Bornes rapidman. Nou kone, nou tou, ki depi zanvie 2022, ena inondasion kot simetier, lari Old Moka Road, defons la, inn defonse lane dernier, defons premie miray, la inn defons segon miray. E nou tou kone, fode ou enn idio konple pou krwar seki gouvernman dir ou, se pa fot Metro, se ti fos. Enn drin enorm inn konstrir par Metro Express, li vinn mor dan enn ti drin koumsa, dan lari Old Moka Road. E sa fer enn akimilasion delo, defons partou, e sa se fot Metro Express, pena lot. Si mo pe dir avek lafoste, mo invit malere Metro Express la pou swiv mwa, zame li pa pou fer, parski li kone ke se laverite. Donk, li finn mal kalkile, EIA zame pa'nn fer, e inn mal kalkile, e 2 an de sela, setadir zanvie 2022, finn gagn premie inondasion laba. 2 an finn pase, 24 mwa preske exakteman finn pase, zero travo. La, zot inn koumans enn tigit, me pa vreman avek okenn intansite, alor ki bizin konstrir enn drin pou zet li dan larivier Ses, pou zet sa delo la dan larivier Ses, pa'nn fer. E sa, se neglizans. Neglizans. Bann minis la ena lot zafer pou zot fer. Zot pa kas latet. Neglizans e lager Ramano Tiol. Donk, la, mo sagrin pou mo bann constituents, mo bann mandan, parski enn bon nonb dan zot pe viv dan enn tromatism ki arive, ena lezot siklonn pe vini, ena lezot gro pli pou vini, ki zot fer? E mo soke ki ankor enn fwa gouvernman pa'nn fer enn plan devakiasion, parski mo ti poz enn PNQ 24 novanm lor la, pena enn plan devakiasion, enn plan de proteksion, pena mem enn dimoun Mauri Facilities inn vinn netway bann lakaz, bann lakour, tou finn les a labandon a bann dimoun. Donk, inkonpetans zeneralize. Lakestion ki mwa mo poze, ki gouvernman pou fer dan limedia e ki gouvernman pou fer dan le long term, o nivo bann spesialis ki bizin vini pou ed sov lakapital, sov Quatre Bornes e sov bann lezot landrwa. Mo pran sa de la, parski zot prensipal konserne, sov bann lezot landrwa ki azordi menase par lamonte dezo, par sanzman klimatik. Mersi boukou. Plezir pas laparol a kamarad Paul. Mersi. Mwa osi, pou sa premie konferans de pres de sa lane la, mo salie tou bann zournalis, me tou bann internot ki pe swiv lakonferans de pres dan bann sirkonstans dramatik. O depar mem, mo ofer mo sinpati, mwa osi, a tou bann viktim. Inn perdi lavi, me inn perdi boukou kiksoz osi. E ena boukou frayer osi ki ti kapav inn evite. Avan sa katastrof Belal la, ti ena bann sign ki pa difisil interprete. Nou get mesaz de fin dane de Pravind Jugnauth. Bien fane, bien panike, bien fane. vizavi bann vie dimoun, sa kalite laraz inn provoke parmi bann pansione. Panike. Bien fane, bien panike, bien per dipwin. E finalman, inn ariv kot nou inn arive. Kouma ena vinn, e Xavier fek dir, avan mem sa katastrof Belal la, nanye nepli ti pe marse dan sa pei. Pran lepor, pran laeropor, pran Air Mauritius, pran lapolis. Nanye nepli ti pe marse. Inkonpetans zeneralize, le mo ki'nn itilize par e Xavier e Navin. Li ti deza koumsa. Inkonpetans zeneralize depi avan sa katastrof Belal la. Asterla, me sa linkonpetans la, li enn linkonpetans kriminel, inakseptab. Seki'nn arive. Inakseptab. Selman, pa rod bouk emiser. Mo repet seki Navin inn dir taler la. Avan biro Premie Minis ki ti responsab bann zafer siklonn, zafer meteo, et cetera. Non, inn donn sa enn minis, e enn boug inkonpetan konpletman. Konpletman inkonpetan. E pa zordi zour nou konn sa. Me non selman donn sa enn minis inkonpetan, sove divan so responsabilite antan ki Premie Minis, me amann lalwa, nou ti proteste dan parlman, amann lalwa pou ki le minis kapav donn bann direktiv a la meteo. Sanz lalwa pou sa, fer dimoun per, fer dimoun per koze. Li'nn servi sa pouvwar la dan sa katastrof ki fek ena la. Donk, pa rod bouk emiser. Dalo bizin ale. Zame li ti bizin la mem, li, dan sa pos la. Me le vre responsab, se Pravind Jugnauth. Initil al rod bann bouk emiser, initil al rod sa boug Ram Dharmia, rod bann bouk emiser. Napa li sa. Li sokan. Se enn inkonpetans kriminel ki finn ena, e se lapopilasion ki finn peye e ki pou pey bien, bien ser pou tousala. Ki manier pou sort dan sa? Me kot nou ete la, kot zot inn met nou la. Me tout lapopilasion ki pou bizin asim so responsabilite, zot pou fer li. An tan e lie, le moman veni, zot pou fer li. Enn katastrof. Mo finn ofer mo sinpati, mo reofer mo sinpati. Pa gagn drwa tret enn pei, tret enn lepep dan sa fason la. Pa gagn drwa sa, e bizin rann kont. Deza avan, kouma mo pe dir, nanye nepli ti pe marse, sa kou la, linkonpetans zeneralize inn vinn linkonpetans kriminel. Pravind Jugnauth bizin ale, so gouvernman linkonpetan, apar so bann lezot defo, ki li ladrog, ki li koripsion, ki li viol lademokrasi, tousala nou kone. Me la, se enn inkonpetans zeneralize e kriminel pou lekel bizin rann kont depi mintnan mem. Siklonn la, Belal, inn vinn osi sanz inpe nou bann plan pou le 1er fevriye. Le 1er fevriye, tradisionelman, a Pointe Canon, selebre labolision lesklavaz. Nou ti prevwar le trwa dirizan, nou ti pou depoz kouronn fler a 11 er, e answit ti pou ena enn rasanbleman dan lasal ki zis deryer le moniman de Pointe Canon, kot nou trwa ti pou fer bann diskour lor listwar Moris. La, nou mintenir laseremoni le 11. Depoz kouronn fler, le trwa dirizan, le 1er, pardon, le 1er fevriye. Me ziska zordi, pa ankor gagn par ekri permision pou fer sa aktivite apre depoz kouronn fler le 1er fevriye. Li onte, me nou mintenir depoz kouronn fler, nou a gete dan linterval ki arive, ki pa arive. Mwa, mo demann lapopilasion, pa dekouraze. Ena dekwa dekouraze, ena dekwa anraze, me pa dekouraze. Nou'nn atenn le summum de linkonpetans, de liresponsabilite. Me nou bizin gard lespwar. Nou ena enn sel pei, nou bizin gard lespwar dan nou pei, nou gard lespwar dan dan nou lepep e nou prepar nou pou tou sa travay ki pou atann nou pli divan apre prosenn eleksion zeneral. Mersi. Enn zafer mo ti kontan nek azoute, nou bien sagrin, finn gagn de mor, nou prezant nou kondoleans. Nou pa kone si pa ena ankor mor la. Ou kone, personn pa pe krwar mem. Telman zot konn manti, pa pe krwar, parski pa pe kasiet bann kiksoz. Par exanp, Pravind Jugnauth vinn dir sa enn motosiklet la inn mor par aksidan. Pa vre. Mo'nn koz ek so fami, get bann, ena bann video. Li lor motosiklet, se kouran la ki amenn li anba bis. Pa vinn koz bann manti. Lor la, ziska la osi, pa vinn koz manti. Bondie kone ki zot pe fer, ki zot pa pe fer, kifer zot met kouvrefe la apre, ki pou cover up, mo pa kone. Mo tann dir, dezieman, mo pe tann dir, hein, pe fer lanket o nivo PMO. Ofet, se bizin ena enn judicial inquiry par DPP. Mo krwar li pou pran ledevan limem, hein, parski ena mor dom. Sa ki bizin ena. E bizin, dapre mwa, DPP pou get so kote, me ti bizin ena enn komision lanket egalman. Pa PMO pou fer, be nou pa kone ki li pou fer la, li pou fer cover up la. Sa de zafer mo ti anvi dir. E trwaziem zafer, kan nou pe koz konpansasion, pa bliye bann planter legim. Zot inn perdi tou seki zot ena. Bizin donn zot enn konpansasion. Pa kapav les zot koumsa mem. Ramano inn parti, pa konbien mision linn ale, linn gagn par milion. Li dir, hein, mo pa kone si linn gagn, pa linn gagn. Me li pa fer nanye pou climate change. Ki li pe fer, ki li pa fer, nou pa kone. Donk, sa mo ti anvi dir. E dernie zafer, pou fer dimoun rapel, ou kone konbien dimoun zot lavi inn sove lakoz sa larout Terre Rouge Verdun la? Si pa ti ena sa la ki ti pou dir la, ti pe kritik nou kan ti pe dir. Ala seki mo pe dir. E dernieman, kouma mo kamarad Paul inn dir, mo krwar kamarad Xavier osi inn dir, bizin ena enn standing order sa pou enn evakiasion enn lavil. Nou ena, nou deza servi sa. Pa nek o pti boner sa. Zot larg bann travayer, kouma Xavier inn dir, kan tramway zot ferme, zot nek al lakaz. E lor la, fode pa tret travayer sekter prive ek sekter piblik, on dir diferan, dir lot la pa dimoun li. Toulede bizin donn zot sans evakiasion. Pa kapav tret zot diferaman. Donk sa ki mo ti ena pou azoute, me li kler zordi ki Pravind Jugnauth, kouma Angle dir, not fit for purpose. Bizin ale. Si ena kestion, nou reponn. Zisteman, ena enn foto devan nou la, lor Esplanade. Wi. Ou etone par la, ou etone par, anfin, zot etone par la kantite de dese ki enn siklonn fer. Inkrwayab. Nou trouv boukou siklonn, nou trouv boukou siklonn, e se la premie fwa ki nou trouv bann zafer koumsa. Ena, sorry, hein, ena enn sistem pou netway lepor. Lepor, li netwaye sa. Kan nou tourn lepok, ti ena enn bato pase, tou bann zafer, netway lepor, be li obvious. Pa'nn fer? Ki sa osi pa pe fer mintnan. Sa mo premie reaksion. Zisteman, sa ve dir li sinbolik, li sinbolik, se otour sa. Stati SSR, ki donn nou lindepandans, konstitision dan so lame, e get sa dezord ki ena otour li. Zisteman, Xavier Duval, dan enn bann konferans de pres dan lepase, ou ti pe dir, ti bizin fer atansion sa deziem mir di simetier. Ou etone par seki inn arive? Wi. Se vreman, ankor enn fwa, lamateurism, parski si ou al laba, ou pou trouve, ki seki zot inn fer, zot inn met bann drom dilo deryer mir la, a sipa 15 pie de distans, avek enn plans ant sa bann drom dilo la, e zot dir bann abitan, pena problem, kan lapli pou tonbe, drom la pou tini mir la. Al gete, ena enn de drom ankor la mem. Sa, mo krwar, explik tou. Inkrwayab. Me la, ou pe koz sa. Get sa foto la. Zordi, dimoun pa bizin al simitier, simitier vinn kot zot. Zisteman, Dokter Ramgoolam, apre lezevennman de 2013, ti ena enn komite ti pou fer ledren dan Port Louis. Wi. Ou ti met sa komite la. Wi. Ou ti gagn lokazion trouv bann rekomandasion, parski Port Louis, depi Mahe Labourdonnais, zot kone sa, wi, kouma delo desann depi lamontagn. Wi, wi. Dayer, nou ti met sa dezas la. Mo ti met enn madam, mo deza dir sa, apel Madam Velicia Bellaize, ki ti enn disaster management expert de UNDP, ki ti Moris. Li pa ti, so mari ti pe travay ankor dan UNDP mem, e li'nn fer sa volonter, pa ti pran kas. E li'nn get enn pake zafer. Enn zafer mo pou dir ou la, si Kanal Dayot ou pa'nn trouv dimoun inn mor la, dir gran mersi, madam la ti dir nou, Baichoo ti al laba an personn, e inn al fer sir ki grandi li net, parski madam la ti dir sa dan so rekomandasion, e zordi nou trouve pa'nn gagn problem laba, aparaman pa'nn gagn problem laba. Donk, boukou zafer seki linn dir nou'nn fer, hein. E zordi nou gete ki bann la, aparaman, seki mo pe trouve, nou pa kapav dir, parski nou pa dan gouvernman, me aparaman nou pa'nn drenn okenn larivier, okenn, ti enn zafer regilie sa. Kouma Novam vini, nou kone siklonn ki period. Me kouma Novam vini, koumans fer tou sa bann drenaz la, pa'nn fer. Ala rezilta. Enn zafer ki mo ti kontan korize. Se vre ki depi touzour nou kone ki Port-Louis, li kouma li ete, li antoure de montagn, me sa bann miliar ki'nn depanse la, finalman, inn anpir lasitiasion. Sa ki terib. Bizin fer dren, me bizin planifie. La, Port-Louis, seki'nn fer, me zame ti trouve sa kalite dilo desann ale la. Zame, zame ti trouve, inn anpire. Par miliar inn depanse pou de kiksoz. Anpir lasitiasion e bes kas. Wi. Sa motivasion la, for terib sa pou gouvernman. Me ala, finalman, kot sa inn amenn nou. Li terib. Me finalman, non, pa zis sa komite NEOC la, bizin demisione, finalman. NEOC la, so rezon. Wi, absoliman, ou ena rezon. E premie demision, ti bizin pran Minis Laclare, pran so kouraz. Donn fane. Ale, to pa pe kapav. Pa premie fwa ki pe ariv sa, kouma kamarad Paul inn dir, kamarad Xavier inn dir. Ki li Air Mauritius, ki li Leport, ki li partou. Ki li so bann politik vanzans ki nou pe peye la. Non, se poukwa mwa osi, mo toutafe dakor ek Navin. La bizin viz latet mem la. Latet la pe pouri tou. Pravind Jugnauth, gouvernman MSM pe pouri tou. Zordi nou pa pe kapav koz boukou kiksoz. Tro long. Sa skandal ki nou pe trouve kote, kouma apele sa? URA, Utilities Regulatory Authority. Nou ava revinn lor la dan kelke zour. Kouma ou pa fer seki gouvernman dir, out, sanze, met swiver, met inkonpetan, met swiver. Me tou koumsa la, initil al dir tel komite, dir, pov es nou. Se vre, mem sa dan bout mo lalang, enn bon boug, enn bon kouyon. Depi kan nou pa kone ki li koumsa? Nou get li reponn dan pa, e li ankoler, silvouple. Kan poz li kestion, tousala, misie ankoler. Li mem pa konpran kestion la, li ankoler. Me la, initil al sanz komite, al sanz pou minis, nou sipa ki, bizin sanz gouvernman, bizin sanz premie minis. Kom sa lexpresion ki ena vini, se li pa fit for purpose, sa boug la. Par aksidan, li vinn premie minis, par aksidan. Li pa fit for purpose, li pe touy sa pei la, li pe touy dimoun. Mo ankor dir, premie kou vinn premie minis par linpos, deziem kou, mo ankor dir pa kokin. E la, li pe kalkil sa mem ankor la, hein, sel fason pou li la. Pena li gagn eleksion la, li kone li. E pa fit for purpose. Nou kapav dir ki program elektoral, priorite program elektoral la, lopozision, bizin redonn so lotonomi meteo avek kouma li pou pran. Natirelman, direkter meteo, se enn profesionel. Bizin tcheke, ou kapav tcheke ki kan mo ti premie minis, ki kamarad Paul ti premie minis, kan Xavier parfwa inn fer acting deputy prime minister, zame, ziska prezan, nou pa'nn interferir ek direkter meteo, nou, hein, pa donn li instriksion. Non, me se bann malad. To pe dir meteo redonn li sa. Me tou koumsa, mo donn zot lexanp URA. Dernie lexanp an dat. Wi, wi, dernie lexanp. Dernie lexanp, nou ava vinn lor la, me tou koumsa, DPP, tou, zot bann inkonpetan, ikonpri Pravind Jugnauth. Alor bizin eliminn partou kot dimoun ena zot prop personalite, kot zot afirm zot, zot bann profesionel, non. Nivle tou par leba. Be vwala kot sa inn amenn nou. Dokter Ramgoolam, wi. Nou dir sa, pena linformasion a lefe ki lindi 15, wi, Pravind Jugnauth ti pou al fer enn diskour. Wi. Eski ou kone kot sa ti pou sipoze? Mo kone dan lesid, mo pa kone exakteman kot sa. Mo pa al swiv bann zafer la, mo ena meyer zafer pou fer. Selon le bann rekoupman, le DPP pe anvizaz seriezman linstitision d'enn anket zidisier. Eski Lalians de Lopozision li an faver de sa, me nou osi koz lor enn komision danket? Wi, de zafer diferan sa. DPP kan ena mordom, otomatikman li pou fer enn judicial inquiry. Mo panse sa ki ou pe koze. Me osi, ti bizin komision danket, parski judicial inquiry pou get lor bann rezon mordom la. Nou bizin enn judicial inquiry pou get, enn commission inquiry pou get leres. Donk le de nou bizin. Wi. Ena enn lalwa prevwar. Wi. Mo ena pe dir, lalwa prevwar kan ena mor dom, kan ena pert de vi imenn, bizin ena enn. E dezieman, kan pou fer enn commission inquiry, bizin get bien ki terms of reference zot mete, parski la enn pou lakle la. E kisannla? E kisannla? Kestion Dokter Ramgoolam, ou finn dir ki zot ti get enn madam, enn exper pou fer enn rapor. Ki bann lezot rekomandasion li ti fer pou larezoud le problem? Ena bann lezot rekomandasion ki pa'nn fer? Li fer bann rekomandasion, boukou nou'nn fer, dayer. E dezieman, nou ti met DOMA, nou ti met komision danket. Wi. Lor flash flood la, mo pe dir, hein. Wi, sa osi ena bann rekomandasion, nou ti pe fer mem, nou ti pe kontigne fer. Ti ena judicial inquiry, ti ena, mo krwar, 97 temwin ti vini sa judicial inquiry, tan ki mo rapel. Donk, nou koumanse, toutswit nou koumanse. Dayer, ou konn zistwar, mo pa pou repet sa la, ki mem nou gagn sa radar la, ki zot pa pe konn servi, hein, an pasan, zot pa pe konn servi ditou, parski zot pa'nn avoy dimoun fer training. Enn kestion mintnan, san size. Sa lane la, nou bizin dir nou a enn an dezeleksion, ki program de Lalians? Eski zot... Le premie program, si ou demann mwa, wi, nou pe travay an meeting, nou premie program, se pli vit posib fer sa inkonpetan la ale. Pou li pa fini detrir sa pei la. Sa nou premie program. Wi, nou pou ena nou bann program, nou pou ena enn seri. Nou pe ankor diskite parski petet nou pou modifie, kouma kamarad Paul inn dir, lakoz seki inn arive, nou pou modifie petet nou program apre le 1er fevriye. Savedir sa, nou finn dir, enn santenn d'email pou, zisteman pou le program, nou ena lintansion, Lalians ena lintansion rankont sa bann personn la, parski... Non, nou finn reponn zot individielman, bann dimoun, e nou sipoze zwenn mardi la, tou le semenn nou pe zwenn, nou pe akselere, tou le semenn nou pe zwenn, e mo emerveye par lakalite de bann sizesion di piblik. Mo vreman emerveye, mo dir tre fransman. Donk, le program, li pou, li pou prepare, bien sir, osi an mem tan. D'ici le 1er mai, d'ici le 1er mai. Nou kone ena bidze pe vini. Non, la, pa bizin dir nou, nou va met enn time limit lor la, parski nou pa trouve ki zot fer, get lot zour la, mo dir enn zafer. Mo dir dan, mo krwar, enn meeting nou ti fer, ki bizin enn konpansasion pou bann dimoun dan servis emergency, bann servis neseser, kouma polisie, ponpie, ners, e mo ti dir bann dimoun ed malad dan lopital. Mo dir sa. Parski li inn fer konpansasion, li pa'nn fer li bien, hein. Bizin donn zot enn meyer konpansasion, zot travay tre dir sa. Donk, donn enn exanp. Nou, le premie zafer nou bizin fer, se met zot deor la. Ena enn bidze paliatif pou fer. Pa fer expre koumsa, nou fini dir tou nou rekomandasion. E ladan, li pran trwa kar, li anonse dan so bidze. Donk, zot for ladan osi, ki nou bizin realis. Non, apre nou pa bliye ki nou pran sink langazman formel, presi, sink langazman formel ki natirelman pou divan divan dan nou program. E pou ena enn pake lezot kiksoz ki nou pou konplet le program. Me deza, nou ena deza bann angazman, bann pwin lor lekel nou pran bann angazman. Finn ena enn kestion politik, finn ena enn demision o sein du MSM e Sylvanie St Louis fek fer enn konferans de pres enn trantenn de minit avan. Premierman, enn reaksion lor sa, e dezieman, dan le kominike du MSM ki finn issue, li dir bonn sans o demisioner e li dir bonn sans o MMM. Enn komanter lor sa? Finalman, mo pena, personn o MMM pena okenn kontak ar sa boug la. Li pa interes nou, fransman. Mo pa kone ki li'nn koze. Zot dir met enn foto. Sa bann komik dan politik Moris la, parfwa. Enn foto de Deven Nagalingum ek li pe dezine. Letan mo get foto la, de la mo rapel, sipa 2 an, 3 an de sela, ti ena inaugirasion enn kovil, enn tanp tamoul, dan Ebene. Inn invit mwa, inn invit Deven, inn invit tou dimoun, Rajesh osi ti la. Letan seremoni fini, enn bann responsab di kovil ti organiz enn ti dezene kot li. Dir nou vini. Ala sa boug la vini, li osi. Fransman, mo ti dir bann la, me ki li fer la, sa boug la? Sa bann nou pa mal elve, nou pa dir, grate, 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 ou pena plas isi. Ziska sa foto la osi. E li pena kontak ek personn, li ti MMM lontan, me sa enn pake. E ena sa. Selman nou bizin dir ki ninport ki demision dan MSM, li welcome, parski li enn sign osi ki sitiasion pe degrade laba. E donk, mo panse ki li welcome e ki mo espere ki se enn premie demision dan plizier de santenn ki pou gagne alavenir, parski li kler ki pe arive. E mo bizin dir seki kamarad Paul inn dir, mo dir enn ti zafer, fer mwa rapel. Zot for dan met, lot zour la, zot met enn soz lor rezo sosio, zot met enn sa, enn dimoun, zot dir enn dimoun pros ek lider Parti Travayis, ki fer sipa ki zafer. E zot met enn foto, li pe asiz kot mwa, dan enn meeting. Me kan dimoun li asiz, so frer enn siporter Parti Travayis. Li toultan ti MSM sa, hein? Ti pe gagn lager bann frer la lor la. Li vini, nou pa'nn pous li. Ala, se koumsa, mwa ki koupab. Zot fol, zot pe share bann, dayer zot pe fer bann fake news, dimoun krwar sa ki mo respe. Enn fake news, mo pe dir ki mannyer pou vinn ris ek sa, currency. Hein, cryptocurrency. Mwa ki pou dir sa, mo pa kone, mo pa kone ki la. Dokter Ramgoolam, wi. Koz lor pattern engineering, si mo konpran bien, ena enn posibilite, si bann la fer apel, nou pou gagn plis lintere si an ka apel la an... Mo absoliman sir. Eski ou pe dir ki nou bizin pey sa konpansasion la, aster la, dan plas nou al fer apel? Me wi, seki arive, kouma mo dir ou, le Betamax. Kifer enn dimoun al arbitration, li pa al lakour? Parski arbitration, toulede parti dakor, seki arbitration pou dir samem, li pli vit, li kout mwin ser. Akoz sa, al arbitration. Li ti met enn arbitration center, seki zot detrir, hein, an pasan, nepli enn arbitration center la. Me akoz sa, mo dir, pli li pou tarde la, pli pou bizin pey pli ser, parey kouma Betamax, ti 4.8 miliar sa. Finalman, li pey 6 miliar la. Morisien ki pou peye. La, zot fer enn komision lanket lor Betamax, me pou bizin peye ankor la. E dan vit sa, hein? Paul Bérenger, kestion Paul Bérenger. Non, me si mo kapav azout enn mo lor la, lapopilasion parfwa bliye tro vit. BAI. Wi. Manier inn aras lisans Bramerbeck, kraz BAI. Samem ti bizin fer. Wi. Ti bizin redres BAI, sakenn ti ena so lide. Mwa, mo ti lider lopozision, Lamine ti premie minis. Ti ena problem dan BAI. Me koumsa. E kan zot ti kraz BAI, zot dir, "Wi, enn roupi lamone piblik pa pou ena, inn depas 20 miliar." Plis ki 20 miliar pou konpans dimoun, pou gard labank, Post, Bramer Bank, et cetera. Vinn lor Betamax, 6 miliar. Sa kou la, pattern engineering. Pattern engineering, me bann Morisien bizin realize sa bann miliar la pa tom depi lesiel, sa sort dan nou pos, sort dan zot pos, lapopilasion. Wi, ou ti pou poz enn kestion, sorry. Seki tris pou BAI, seki ti ena solision. FSI, de nou lepok, ti ena solision, e solision ti pe aplike peti a peti pou redres BAI. Sa, se kler. Kan nouvo gouvernman finn pran, finn aret tou, inn detrir tou. BAI pa ti pou kraze, azordi BAI ti pou existe, azordi tou dimoun ti pou gagn zot kas, si ti les FSI de lepok kontign so travay anver BAI, me ena tou bann sif, tou bann dokiman a sa size. Mo azout enn ti anekdot, sa swar ki revoke, revok. Me se pa travay, sa lepok la, ti ena Jugnauth, se pa travay gouvernman sa, revok lisans. Mo pe dezine kot enn kamarad, mo pa pou dir so nom. Pe dezine kot enn kamarad, telefonn sone. Paul, mo pa'nn koz ar sa biblo la depi 20 an. Paul, c'est Vishnu. Aniroud m'a demandé de te dire que nous révoquons la licence de Bramer Bank. Me ki sa sa? Dabor, to pena sa pouvwar la, to pe viol ankor enn fwa. Mo ekout li, mo pa'nn dir enn mo, li al par limem. Me get kot sa inn amenn. Get kot sa kot inn amenn. Enn kestion a Paul Bérenger. Arbitration finn donn rezon Pattern Engineering e finn dezavoue le gouvernman. Enn presizion, parski alepok ou ti dir ki bizin rezilie kontra Pattern Engineering. Enn presizion. Non, gete, fode pa, avek enn retar de plizier lane, ou vinn dir bann kiksoz ki pa aplike. Betamax. Nou ti an dezakor lor Betamax, lor manier. Me mo'nn pran lapenn dir, Mo felisit le group, bann zenn, pou lapremier fwa pe aste enn petrolie morisien. Avan nou ti depann konpletman lor bann petrolie etranze. Mo'nn salie. Wi. Donk, mo ti ena bann kritik, me nou pa bann fanatik. Nou pa bann pouri, nou pa bann fanatik. Nou bann patriot, nou reflesi. Ki li dan sa ka la. Mintnan, Patel, ki ti arive, fransman? Nou ti ena nou rezerv. Mo'nn poz PNQ la, PNQ la. Wi. Hein? Kot bez la leve? Misie Patel al fer fezer lor televizion, al tap tam-tam, li dir dan Moris, nou finn obtenir seki pou dipin ber. Pa, li koz angle, mo krwar peanuts, li ti dir. Li dir pou peanuts, pou dipin ber, nou gagn tou sa bann kouyon morisien la. Me ou le mo pa reazir, hein? Normal, e non selman kamarad Paul Bérenger inn reazir, mwa osi mo fer ou kone mo'nn reazir. Mwa osi lerla, mo dir, be bizin rezilie so kontra. Si li krwar li gagn tro moli, rezilie kontra. Nou ti koumans fer bann prosedir, hein, nou ti gagn li let tou, mo kapav dir ou. Selman nou swiv lalwa, pa nek ras kontra, mo ale. Bizin swiv. Parey kouma BAI. Wi. Ma di de revoke la, me ki sa, sa? Ala rezilta, nou ki pe peye. Me tou koumsa, toultan koumsa avek MSM. Eski zot finn desid lalis de kandida mintnan, avan leleksion, ena? La, parski nou travay terin avek redekoupaz elektoral. Of course, me la nou priyorite, kouma mo dir dimoun, ou lakaz pe pran dife, pe detrir. Ou pe dir mwa plan larsitek pou nouvo lakaz, ou bizin tengn dife la avan la. Pou nou retourn enn kou lor inondasion. Wi. La, mo ena dimoun pe dir ki bizin soutien psikolozik a tou sa bann dimoun ki tromatize, nou pe get sa la, ki tromatize dan inondasion, ki sa, zordi zot per retourn dan port Louis. Eski pa bizin desk kelkepar, se pa enn hotline pou ekout sa bann dimoun la? Mwa, mo panse dan enn fason, zot ena rezon, me mo pa trouv gouvernman MSM fer sa. MSM li interese kot li kapav fer lamone li. Non, mwa, mo redir, nou res lor seki Navin inn dir ar nou non. Initil, nou, psikolog, konseye psikolozik, me bon. Me tousala vinn apre, la, si nou les sa gouvernman, nou ti pe dir sa, nou pa ti pe krwar nou. Finn bizin ena sa katastrof la pou enn paket dimoun realize kan nou pe dir zot pe fini sa pei la, zot bizin ale. Ena dimoun dir ena dout, me sa koze sa. Be ala rezilta. Bizin fer zot ale le pli vit. Nou deza ti pe dir sa, be aster la, dimoun trouve ki nou ti ena rezon e ki nou ena pli rezon ki zame. Lapriorite se fer MSM ale. Ou pe get sa foto la, ou trouv bann pov polisie la. Mo sagrin zot, kot bann sef ete? Tou bann ki gagn bel, bel nominasion, pe asize dan biro la. Pa'nn trouv zot, hein? Ni zot, ni mo trouv bann MSM, mo pa'nn trouve, antouka. E sa bann pov polisie, get ki kondision zot bizin kit zot veikil. Zot ki pas mizer. Enn kestion pou Xavier. E zisteman, au vu de la situation, eski nou bizin rapel parlman? Ah, nou'nn diskit sa taler la. Mo krwar kamarad Arvin inn dir kiksoz. Me laverite, se ki avek le Speaker ki ete la, avek tou bann abi ki li permet Premie Minis dan so repons, nou pa pou expect gran soz dan PNQ e sertennman li pa pou donn enn deba spesial, konsakre a sanzman klimatik e a bann dram ki finn arive resaman. Donk, nou panse ki nou swiv lasitiasion, me li pe probab ki enn sesion parlmanter spesial pou amenn enn gran leklersisman. Akoz ki nou pa dan enn sitiasion normal, dan enn sitiasion kot nou ena enn Speaker ki enn konplet goalkeeper. Normalman, dan enn demokrasi, ti bizin, kouma Xavier inn dir, ena enn deba. E enn deba kot lezimoun koze, pa tam-tam. E la, li pli koumsa la, zordi. Ale, ok. E mersi. Nou remersie zot.